السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال دروا كوميرسيال ديال السيمستر 4. هذا البارتي رقم 14 اللي هو الابيزود رقم 5 ديال ليكسبليكاسيون ديال الشابيتر لي سوسيتي كوميرسيال او ماروك. اليوم ان شاء الله غنكملوا دي بارتي اللي كاينين في الكور. دونك اول حاجه غنهضر عليها هما لي زوبليغاسيون كونطابل، يعني اي سوسيتي كوميرسيال. هادشي شفناه في بوغ هادشي جينا في دروا كوميرسيال. دونك اي سوسيتي كوميرسيال doivent tenir les documents suivants، يعني اي سوسيتي كوميرسيال خص ضروري يكون عندها هاد لي دوكيمون كونطابل. اول حاجه لو ليفر جورنال، aussi le grand livre شي عارفينه، aussi le livre d'inventaire. Donc j'ai bien, donc et aussi chaque société ou là toutes les sociétés elles doivent établir également à la clôture de l'exercice les comptables annuels، يعني خصها ضروري دير le bilan, le compte de résultat, l'annexe et les comptes consolidés. هادشي باين. دابا نشوفوا الكلاسيفيكاسيون جيريديك دي سوسيتي. كيما قلت لكم بان لي سوسيتي كاين دو تيب دي سوسيتي، كاين لي سوسيتي سيفيل وكاين لي سوسيتي كوميرسيال، شي ديجا شرحتو. Donc les sociétés civiles constituées par accord entre deux personnes sans qu'il y soit obligation de créer une personne morale. يعني société civile ما كاينش ديك l'obligation انها créer une personne morale et que ne sont pas astreintes à des formalités de dépôt ni de publicité ni d'inscription au registre de commerce. يعني ان société civile ما كاينش ما كتسماش بيرسون مورال، انسي ما كيكونش داك لوبليغاسيون انها دير لا فورماليتي ديال لي ديبو ولا ديال لا بوبليسيتي ولا ديال لانسكريبسيون au registre de commerce. Par contre, les sociétés commerciales dont l'activité et l'exercice d'actes de commerce y retrouvent deux grandes catégories. Les sociétés de personnes ضروري دير البوبليسيتي، ضروري دير l'inscription au registre de commerce، ضروري دير l'acte de commerce. Pour la société civile ماشي obligé دير l'acte de commerce. Donc les différents types de sociétés commerciales reconnues au Maroc, quelles les sociétés de capitaux, sociétés anonymes, sociétés en commandite par action, ou quelles les sociétés de personnes, les sociétés en nom collectif, et sociétés en commandite simple, et sociétés de participation. Aussi, on a la société à responsabilité limitée, il y a forme hybride ou la forme mixte, forme hybride entre les sociétés de capitaux et les sociétés des personnes. Aussi, on a les sociétés à réglementation particulière, les sociétés d'investissement, les sociétés coopératives, les sociétés mutualistes, le groupement d'intérêt commun, etc. Donc, نبداو دابا. أول حاجة نبدا بها أنا هما les sociétés de capitaux. Donc, la société de capitaux est une société dans laquelle la personne de l'associé est indifférente. Donc, pour une société de capitaux, il y a la société dans laquelle la personne de l'associé est indifférente. Il y a une تمييز entre les associés ou les actionnaires. يعني واحد l'associé هو souscripteur ou le propriétaire ديال 1000 actions، راه ماشي هو واحد l'associé ولا واحد l'actionnaire les propriétaires ب 100 actions. يعني كاين واحد la différenciation entre les associés selon l'apport ولا selon la part sociale ديال كل واحد فيهم ولا selon le nombre d'actions. La responsabilité civile est limitée aux capitaux investis, c'est-à-dire que si la société ne paye pas ses créanciers, ces derniers ne peuvent se retourner contre les associés. يعني مثلا أن la société ما خلصتش les créanciers ديالها، par exemple les bailleurs de fonds ولا les fournisseurs ديالها، هاد les bailleurs de fonds c'est-à-dire هاد les créanciers
راه ما يمكنش انهم يمشيو عند لي زاسوسي، يمشي عندك يقول لك لا انت خلصني ولا انت خلصني، نو ماشي بحال لي سوسيتي دي بيرسون نشوفوها. Aussi la responsabilité pénale, c'est-à-dire que des dirigeants peut être engagé en matière de transparence et de contrôle externe. يعني أن les dirigeants ديال هاد la société des capitaux, les sociétés des capitaux ممكن engagés en matière de transparence et de contrôle interne. Donc la loi de la majorité est applicable aux décisions prises. La loi de majorité راكي تطبق على les décisions prises au sein de la société, les sociétés des capitaux. Donc la loi de la majorité applicable aux décisions prises, c'est-à-dire la loi concerne les sociétés commerciales de code de commerce راكي تطبق على les sociétés des capitaux. Donc أول société غنبداو بها هي la société anonyme SA. la société anonyme هي غنبداو بها إن شاء الله، وغنشرحها لكم إن شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم. دونك نهضروا على la société anonyme. Donc la société anonyme est une société des capitaux. La société anonyme est une société commerciale à raison de sa forme et quel que soit son objet. يعني أن هاد la société anonyme راه ماشي مشكل يكون ماشي مشكل يكون الأوبجي ديال هاد لا سوسيتي كيل كو سوا هاد الأوبجي ديال هاد لا سوسيتي. ليسونسيال عندنا هو لا فورم، تنقولو سوسيتي انونيم ماشي بالضبط تكون اوبجي هذا هو محدد، نو ليسونسيال عندنا هو لا فورم دو لا سوسيتي. دونك لو نومبر دي زاكسيونير، حيت هاد سوسيتي انونيم كنسموهم اكسيونير، علاش؟ لانهم اي اسوسي كيكون سوسيتي انونيم راه كيستافد من دي زاكسيونير دي زاكسيون عفوا. لو نومبر داكسيونير هما بيرسون فيزيك او مورال، حيت تقدر تكون سوسيتي داخله في سوسيتي انونيم خاصو يكون لو مينيموم ديال لو نومبر داسوسي هو 5، يعني 5 الاكثر، اما الماكسيموم ما كاينش. Son capital est divisé en actions négociables. C'est quoi négociable؟ يعني cessible، يعني ممكن أنه يتباعوا. Son capital est divisé en actions négociables représentatives d'apports en numéraire ou en nature. يعني تقدر تكون هاد الكابيتال سوسيال سيتادير تقسموا لي زاكسيون، كنشدو الكابيتال سوسيال كنقسموا لي زاكسيون وكنعرفوا لا فالور نومينال دو لاكسيون، كنشدو الكابيتال سوسيال كنقسموا على لا فالور نومينال دو لاكسيون كيعطينا لو نومبر داكسيون. دونك هاد الكابيتال سوسيال اي كومبوزي دي زابور اون نيميرير اي دي زابور اون ناتور. بالنسبه لي زابور اون نيميرير سو سون لا ليكيديتي، فلوس ليكيد. باغ كونطخ لي زابور اون ناتور هما لي زيليمون دو لاكتيف الاخرين، à l'exclusion de tout apport en industrie. Et l'apport en industrie, c'est-à-dire le travail ou la compétence ou le savoir-faire, ما كيتقبلش في la société anonyme. Donc, elle doit comporter un nombre suffisant d'actionnaires qui lui permettant d'accomplir son objet et d'assurer sa gestion et son contrôle. يعني la société anonyme ضروري يكون فيها واحد le nombre ديال les associés ولا ديال l'actionnaire باش تكمل l'activité ديالها. Donc le capital social d'une société anonyme, il est quand la société anonyme cotée en bourse, c'est-à-dire fait l'appel à l'épargne publique, avec le minimum de le capital social est 3 millions de dirhams. Mais il est quand la société n'est pas cotée en bourse, et dit mais qui n'est sur le bourse ou là ne fait pas l'appel à l'épargne publique, dans ce cas le minimum de le capital social est 300,000 dirhams. 300,000 dirhams. Donc, la forme, c'est-à-dire la durée qui ne peut excéder 99 ans. يعني ديما راه شفنا فهمتي شرحت لكم لا ديوري ديال لا سوسيتي إلا ما يكونش يكون أكثر من 99 عام. La dénomination sociale يعني التسمية، le siège, l'objet et le montant du capital sont déterminés par le statut de la société. يعني la durée de la société,
la dénomination, يعني التسمية ديالها, le siège, المقر, l'objet, le montant du capital sont déterminés par les statuts de la société. هادشي كلشي راه هضرت عليه في les épisodes اللي قدام. ترجعوا ليهم. La valeur nominale des actions ne peut être inférieure à 100 dirhams. ما يمكنش تكون أقل من 100 dirhams. 100 dirhams الفوق. Les actionnaires ne supportent les pertes qu'à concurrence de leur rapport, et leurs engagements ne peuvent être augmentés si ceci n'est pas né de leur propre consentement. يعني أن les actionnaires راه supportent les pertes, كيتحملوا الخسارة ولا حتى الربح على حسب لابور ديالهم, على حسب لابار سوسيال ديالهم. مفهوم. Le capital est libéré au moins du quart. هنا كنهضروا على les apports en numéraire. Les apports en numéraire dans une société anonyme يقدروا انهم يديروا لا ليبراسيون دو مينيموم ليغال اللي هو الربع كار, et le reste خاصو يتليبرا في واحد لو ديلي لو ماكسيموم ديالو هو 3 ans من la date de la matriculation de la société au registre de commerce. Par contre, les apports en nature sont intégralement libérés à la constitution, totalement libérés. Libération partielle. Les actions représentatives d'apports en nature sont libérées intégralement lors de leur émission. Et leur émission, c'est-à-dire soit pour le cas de la constitution, soit pour le cas de l'augmentation de capital. Les statuts sont signés par les actionnaires, soit en personne, soit par mandataire justifiant d'un pouvoir légal. يعني يقدر دابا لي ستاتيو ديال لا سوسيتي يسينيوها لي زاكسيونير اون بيرسون, ولا يقدر يجيب واحد المانداتير ولكن يكون عنده واحد لا جيستيفيكاسيون pouvoir légal انه كينوب عليه. Les responsabilités des actionnaires est limitée à leur apport, sauf en cas de convention réglementée. يعني كل actionnaire راه الريسبونسابيلتي ديالو كتكون ليميتي على حسب لابور ديالها, غير الا كان شي كونفونسيون réglementée. Donc, je vous d'abord la gestion de la société anonyme. La société anonyme est administrée par un conseil d'administration composé de 3 membres au moins et de 12 membres au plus. يعني أن الكونساي d'administration de la société anonyme كيكون فيه على الأقل 3 membres والماكسيموم هو 12 membres. Ce dernier nombre هذا إلا كانت دابا شوفوا المينيموم هو 3 membres. إلا كانت لا سوسيتي انونيم ني با كوتي اون بورس, ما كايناش في البورصه, راه الماكسيموم ديال لي مومبر في الكونساي دادمينستراسيون هما 12. اما إلا كانت هاد لا سوسيتي انونيم كوتي اون بورس يعني كاينه في البورصه, راه لو ماكسيموم يقدر يوصل حتى ل 15 membres. Les administrateurs sont nommés par l'Assemblée générale ordinaire. L'Assemblée générale ordinaire, il y a l'Assemblée qui déroule les associés ou les actionnaires. Il y a les administrateurs qui sont membres du conseil d'administration qui اختاروهم في l'Assemblée générale ordinaire. Les premiers administrateurs sont nommés par les statuts. هذوك l'administrateur الاولين اللي كيكونوا في لو كونساي دادمينستراسيون, هاد 3 ولا حتى ل 12 ولا هذا, راه كيكتبوهم في لي ستاتut او ولا dans un acte séparé faisant corps avec les deux statuts. Le contrôle est exercé par un ou plusieurs commissaires aux comptes. يعني la société anonyme كتكونترولا par le commissaire de compte, مفتشين ديال الحسابات. Ces derniers sont chargés d'une mission de contrôle et de suivi de comptes sociaux. يعني كيديروا le contrôle ديال l'activité ديال la société et les comptes sociaux ديال يعني donc les comptes bilan CPC etc. Les premiers commissaires sont désignés dans les statuts. يعني les premiers commissaires de la société تختار في le statut. La durée ne peut pas excéder un exercice. يعني la durée ديال ما يمكنش تفوت عام. Au cours de la vie sociale, les commissaires aux comptes sont désignés par l'Assemblée générale ordinaire des actionnaires pour 3 exercices renouvelables. يعني au cours de la vie sociale, les commissaires قدروا أننا تختاروهم في l'Assemblée générale ordinaire pour 3 exercices renouvelables, يعني 3 سنين كيتجدوا.
Pour la société anonyme, la constitution d'IALHA se fait par la complétion de 4 actes. أول حاجة, la signature du statut pour tous les actionnaires, la libération de chaque action de numéraire de moins le quart de sa valeur, il y a le minimum légal, le transfert à la société en formation des apports en nature après leur évaluation, et enfin l'accomplissement des formalités de publicité, yani avis inséré dans un journal d'annonce légal. Donc le capital doit être intégralement souscrit. À défaut, la société ne peut être constituée. يعني واخا كنقولوا les apports en numéré libération partielle, راه ضروري le capital social خاصو يكون intégralement souscrit. ضروري خاصنا. Les fonds provenant des souscriptions en numéraire sont déposés dans un délai de 8 jours à compter de la réception de ces fonds. يعني qui déposaو فواحد le délai ديال 8 jours au nom de la société en formation dans un compte bancaire bloqué avec les listes des souscripteurs et l'indication de sont versés par chacun d'eux. يعني أن مثلا هاد les apports en numéraire كيداروا في واحد le compte bloqué dans un délai de 8 jours. يعني مثلا نديروا la souscription عندهم واحد le délai ديال 8 jours باش يفيرسيو هاد الفلوس في الكونت بلوكي اللي كيديروا فيه السميه ديال لو سيسكريبسيون هاد لي اسوسيي والمونطون ديال كل واحد فيرسي. Le retrait de ces fonds est effectué par le mandataire de conseil d'administration au directoire contre remise des certificats de greffier de tribunal attestant la matriculation au registre de commerce. يعني أن الغوتري ديال هاد الفلوس اللي دار لهم فيرسومون في كونت بلوكي كيكون كيديروا واحد المونداتير ديال الكونساي دادمينستراسيون ولا ديال الديريكتوار كونتر غوميز سيرتيفيكا كيمشي لكتابه الضبط في المحكمه يعني ابري ليماتريكولاسيون في ريجستر كوميرس كيعطي واحد الورقه في كتابه الضبط كيمشي ديك الورقه كيديها للبنكه والبنكه كتديبلوكي ليه هاد الفلوس هذا المونطون هذا. Enfin, une remarque très importante concerne la société anonyme هي la gestion ديالها. المهم la société anonyme كاين عندها deux types de gestion. كنلقاو la société anonyme اللي كيكون عندها من conseil d'administration و le PDG. Le PDG يعني président directeur général. وكاين le conseil ou la société anonyme اللي كيكون عندهم conseil de surveillance مجلس المراقبة وكيكون عندهم واحد directoire. Pour l'Assemblée générale, كنلقاو l'Assemblée générale ordinaire وكنلقاو l'Assemblée générale extraordinaire. L'Assemblée générale ordinaire هذه كدير بحال لافيكتاسيون دو بينيفيس كيديروا فيها المناقشه ديال لي دوكيمون كونطابل اكسيتيرا يعني ديسيزيون كونسيرن les activités courantes de l'entreprise ولا la vie normale de l'entreprise. Par contre, l'Assemblée générale extraordinaire هذه كتكون exceptionnelle. يعني واحد الريونيون اللي هو exceptionnel كيكون pour modifier les statuts. Par exemple, la modification de capital. Donc j'espère انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون اللي هي اكسبليكاسيون بريف ما بغيتش نعمق عليكم بزاف هادشي. دونك هادشي pour la société anonyme. دونك ان شاء الله عندي لكم ايبيزود اخر باش نكمل لي زوتر تيب ديال السوسيتي كوميرسيال او ماروك. السلام عليكم.